Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab kuv tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab cua no thiab. Es yog li no, kuv kuj txais tau ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me nus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Nws kuj hais tias kom kuv ho pab sawv cev los ua tus tham nws zaj me neej neeg tso rau saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Es nyob li nws zaj me neej neeg ces muaj lub npe hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuam kuv yuav peb dab laug tus ntxhais, kuv thiaj li ua lub neej tsis sov siab. Es yog li no kuv thov coj caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej sawv daws kuj ho ua lub siab ntuj ntev los mus koom tus me nus los yog tias tus me txiv tsev ntawm no zaj me neej neeg thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab seb kuv yuav muab tham tau los mus xaus zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog nyob rau lub sij hawm hnub no thiab. Es nyob li tus me txiv tsev los yog tus me nus, koj kuj tau tham koj zaj me neej neeg tuaj hais tias, hais txog li nyob li ntawm kuv lub neej kuv kuj tau quab yuam los yog hais tias kuj tau raug kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuam mus yuav peb dab laug tus ntxhais xwb. Es nyob li kuv lub neej ces kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me tub hlob. Ho hais txog li ntawm uas kuv cov kwv yau thiab kuv cov muam lawv mas yeej muaj ob peb tug. Tab sis nyob li ntawm kuv lub neej ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me tub hlob uas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd xub yug kuv ntawd. Ces thaum no los kuv loj hlob los mus hnub nyoog muaj li ntawm nim no 5 lub xyoos los yog 6 lub xyoo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso kuv mus kawm ntawv lawm. Ces thaum no kuv rau siab mus kawm ntawv, kuv yeej xav hais tias kuv yuav rau rau siab mus kawm ntaub kawm ntawv es kom kawm tag es los tau ib txoj laj ib txoj kam ua los yog tias los tau ib txoj hauj lwm ua. Tab sis lub sij hawm thaum uas kuv tseem me kuv yeej muaj txoj kev xav ntau tsav ntau yam nyob rau kuv lub neej. Kuv yeej xav kom nyob rau kuv lub neej no kuv tau ib tug me poj niam zoo zoo nkauj nrog rau ib txoj me hauj lwm, es yus mus hauj lwm ib hnub los txog los muaj yus tus me poj niam zoo zoo nkauj luag ntxhi nyob hauv tsev tos yus. Ces qhov no yog qhov kuv ntshaw thiab yog qhov kuv xav tau thiab yog qhov cuab kuv lub zog loj tshaj plaws li. Es kuv mus nyob rau tom tsev kawm, kuv mus kawm ntawv los kuv yeej xav kom kuv tau hauj lwm ua thiab xav kom kuv tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj. Tab sis lub sij hawm thaum uas kuv kawm kawm ntawv los mus txog rau thaum kuv loj, kuv hnub nyoog muaj li 15 lub xyoo ntawd xwb, ces xyov kuv niam thiab kuv txiv thiab niam dab laug thiab dab laug lawv cov laus lawv twb ho sib tham li cas kuv twb tsis paub. Ces thaum no los kuv twb kawm ntawv yuav tag thiab. Twb kawm ntawv yuav tag ces kuv yeej xav hais tias rau rau siab kawm es kom kuv lub neej yav tom ntej kom kuv tsis txhob txom nyem. Tab sis thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, hais txog yog hauj lwm laj kam hauv teb hauv chaw los yog hais tias nom tswv xwb, ces yeej tsis muaj rau kuv ua lawm thiab tsis tag li no cov kwv yau los ob peb tug es cov kwv yau tseem kawm kawm ntaub kawm ntawv. Es txawm kawm tag los kuv yeej tsis tau ib tug rau tawj los ua los yog tias kuv yeej tsis tau ib txoj laj kam los ua. Es tas li kuv niam thiab kuv txiv nkawd xav tias cov yau coob coob lawm es twb kawm txog txij li ntawd es twb paub lawm, ces kom kuv ho tawm los yuav poj niam es los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb. Ces kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias hauv kuv lub neej thiab hauv kuv lub hlwb, kuv xav kom kuv kawm ntaub kawm ntawv tiav kom tag es kuv tau ib txoj hauj lwm ua mus rau kuv yav laus. Thiab tsis tag li no, nyob rau hauv kuv lub zeem muag thiab nyob rau hauv kuv txoj kev xav los yog kuv txoj kev npau suav, kuv ntshaw ib tug poj niam zoo zoo nkauj hais lus luag ntxhi rau kuv. Qhov no yog qhov kuv lub nim no hom phiaj thiab kuv txoj kev xav los yog tias kuv txoj kev ntshaw nyob rau hauv kuv lub neej. Es kuv twb nrhiav tsis tau pom ib tug me hluas nkauj es zoo zoo nkauj raws li qhov kuv txoj me kev npau suav thiab raws li qhov kuv xav tseg. Thiab kuv los twb kawm ntaub kawm ntawv tsis tau tag es kuv twb tsis tau hauj lwm ua. Es neb kom kuv ho tawm ntawv los yuav poj niam no es kuv twb tham tsis tau ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li. Es tej zaum kuv yuav tsis tau kam yuav poj niam niam thiab txiv, kuv yuav rau rau siab mus kawm ntawv kom tag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, ntawv xwb ces tsuas kawm txij li ntawd kom paub xwb es mus qhov twg los tsis txhob nyuaj nyuaj thiab sau tau ntawv xwb. Ho yuav kom kawm los tau ib txoj laj kam ces xyov puas yuav tau lawm. es kom kuv kav tsij tawm los yuav poj niam pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua liaj ua teb es cia cov yau ho mus kawm kom paub ib yam li kuv xwb thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, neb pes tsawg yuav kom kuv los yuav poj niam, es kuv twb xav tsis pom ib tug me hluas nkauj es kom nyiam kuv los yog kuv nyiam nws kom tag siab tag ntsws. Hais txog yog hluas nkauj xwb ces kuv yeej nrog luag tham tham tso daj tso luag, tab sis tsis muaj ib tug yuav kom kuv nyiam nyiam tag siab tag ntsws li, es kuv yuav mus yuav leej twg? Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv mloog kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus xaiv tau ib tug nyab rau kuv lawm. Tus neeg mas tsis zoo nkauj pes tsawg, tab sis hais txog yog lub yeeb yam los yog hais tias nquag ua noj ua haus thiab kheev tham kheev luag xwb ces yeej txawj txawj tham yeej txawj txawj hwm niam hwm txiv lawm. Tab sis hais txog txoj kev zoo nkauj thiab hais txog txoj kev loj siab ces nws yuav tsis loj tsis siab npaum li kuv. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus xaiv tau rau kuv lawm, es kom kuv yuav li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais kuv lub neej thiaj tsis txom nyem. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, es yog li no tus hluas nkauj neb xaiv tseg rau kuv yog leej twg? Xws li qhov niam dab laug tus ntxhais no mas kuv yeej pom, wb yeej loj hlob los ua ke kuv yeej pom thiab kuv yeej xav hais tias nws yog kuv ib tug muam xwb. Es kuv tsis tau xav hais tias nws yog kuv tus poj niam uas yog tus nyob rau hauv kuv lub xub ntiag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, nkawd tus nyab uas nkawd xaiv tseg ces yeej nyob kiag ntawm kuv qhov muag xwb. Kuv yeej mus mus los los, kuv yeej dawm mus dawm los, yeej hla mus hla los li, kuv tsis pom xwb. Kuv tsis pom xwb es kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li pom xwb, nkawd hais ntawd rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, es yog neb hais li neb no ces neb yuav tsum qhia kuv seb yog leej twg. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam qhia kuv, ces nkawd hais rau kuv hais tias tos zoo caij zoo nyoog, ces nkawd coj kuv pem nqi tsev hais xwb. Nkawd hais li ntawd rau kuv ces ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Kuv kuj xav hais tias, ab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb yug tau kuv loj hlob los luaj li no, es cas nkawd yuav tsis kam qhia hais tias nkawd tus nyab uas nkawd xaiv tseg rau kuv yog tus zoo li cas. Thiab tsis tag li no los cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tsis cia kuv xaiv li kuv txoj kev npau suav thiab kom kuv raws kom tau kuv txoj kev npau suav. Es cas hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho yuav kom kuv los yuav poj niam. Paub li thaum ntawd kuv tsis txhob kawm ntawv es cia kuv tawm los yuav poj niam thaum kuv nyuam qhuav tiav kiag me nyuam hluas xwb ces ntshe kuv twb tsis paub txoj kev mob siab los yog hais tias kuv twb tsis paub hais tias yuav xaiv kuv lub neej. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam qhia kuv, ces kuv twb nyob nyob los tau li ntawm ob peb hnub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias hli xiab lawm, es kom kuv npaj hais peb mus yuav poj niam. Ces kuv ruam ruam thiab lauj, thaum no yus nyuam qhuav loj tiav hluas nraug xwb thiab nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tseem tsis tau paub ua hluas nraug heev thiab. Ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas, ces dwb tsis dhau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces kuv cia li los npaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb mus thov phej laj, mej koob, niam tais ntsuab, niam txiv txhua rho lawm. Ces los hnav tsuag tsuag tau khaub ncaws, ces kuv yeej xav hais tias kheev lam kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj kuv mus yuav tau ib tug poj niam zoo nkauj rau kuv, ces ntshe kuv tsis tau kawm ntaub kawm ntawv tiav los ntshe kuv twb tsis tu siab. Kheev lam kom yuav tau tus raws li qhov kuv xav xwb lauj, kuv yeej xav raws li ntawd hauv kuv lub siab. Es ua cas tawm plaws rau sab nraum zoov es cas mus, es ho tsis mus nkag rau leej twg lub tsev, es cia li mus nkag kiag rau pem kuv niam dab laug lawv lub tsev lawm. Ces kuv thiaj li poob siab nthav, ces kuv thiaj li hais rau kuv ib tug txiv ntxawm uas yog mus ua niam txiv. Kuv thiaj hais rau tus txiv ntxawm hais tias, txiv ntxawm, tsis yog nej coj kuv tuaj yuav niam dab laug nkawd tus ntxhais xwb los? Ces txiv ntxawm hais rau kuv hais tias, yog mas, koj niam thiab koj txiv nkawd nyiam niam dab laug tus ntxhais heev li. Niam dab laug tus ntxhais no nws yog ib tug neeg tsis zoo nkauj, tab sis nws ho txawj hais lus thiab tsis tag li no nws nquag nquag. Es koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li xav kom koj yuav tus no thiab tsis tag li no los koj niam dab laug lawv lub neej los kuj tsis txom nyem thiab kuj muaj xws li teb li chaw thiab. Es xav kom koj yuav tus no es lawv thiaj li pab tau koj. Thaum no hais kiag li no rau kuv lauj, ces ua rau kuv lub me siab poob nthav hais tias, ua, ib txwm wb loj hlob los ua ke, es kuv tsuas xav hais tias nws yog kuv tus muam xwb, es ua cas zaum no ho hais tias yuav kom kuv yuav nws, es ho kom kuv yuav nws es kuv yuav li cas hais tias nws yog kuv tus poj niam. Ces thaum no peb nkag mus txog ntua rau hauv tsev, ces lawv hais tias kom kuv pe niam dab laug thiab dab laug lawv. Ces kuv ib ce tuag tag es kuv yeej pe tsis tau, yeej hais tsis tau ib lo lus. Txiv neej yawg es lub me suab tshee thiab lub me suab ntshai uas cia ncia kiag ntawm yus lub me caj pas ces tawm plaws. Ces thaum no kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, Me tub, tuaj tsis tuaj los twb tuaj txog lawm. Koj niam thiab koj txiv nkawd yeej yuav kom tau rau koj es txawm zoo li cas los yuav li tej laus hais. Koj yog koj niam thiab koj txiv nkawd tus tub hlob es nkawd muaj txoj kev cia siab rau koj heev li, es koj yuav tsum yuav tus no thiaj li mus tab tau koj niam thiab koj txiv nkawd lub neej. Kuv tus txiv ntxawm hais no rau kuv ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Ces peb cia li mus hais tau kuv niam dab laug thiab dab laug nkawd tus ntxhais rau kuv. Niam dab laug thiab dab laug los lawv yeej nyiam nyiam kuv kawg kiag mus ua lawv tus vauv thiab. Ces mus hais ces lawv yeej tsis muaj ib qho kev hais tias yuav tsis kam lawv tus ntxhais los yuav kuv los yog yuav tsis pub ua tshoob ua kos li. Hais kiag xwb ces niam dab laug thiab dab laug lawv yeej hais tias lawv cov niam cov txiv ces lawv yeej pom zoo tag lawm, tshuav ob tug me nyuam xwb. Ho nyob li ntawm tus ntxhais los yog hais tias kuv tus poj niam no, nws kuj nyiam nyiam kuv kawg kiag li thiab. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tsis nyiam nws. Kuv hais rau lawv hais tias kuv twb tsis nyiam, kuv yuav cas yuav mus ua tau kuv tus poj niam. Los lawv cov niam cov txiv hais rau kuv hais tias kuv yuav mus ces kuv yeej yuav tsum nyiam, kuv yeej yuav tsum hlub xwb. Ces lawv cia li yuam kuv yuav niam dab laug nkawd tus ntxhais. Ces thaum no kuv yuav tau niam dab laug thiab dab laug nkawd tus ntxhais los ua kuv tus poj niam. Mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv tus poj niam kawg nkaus li, tab sis hais kiag lo lus tag nrho hais tias kuv ua ntej los kuv yeej tsis xav tos kuv tus poj niam. Kuv lawv qab los kuv yeej tsis xav caum kuv tus poj niam li, vim yog kuv tus poj niam nws tsis phim kuv. Nws yog ib tug me poj niam me me, aiv dub dub tawv, tes taw dub dub los yog hais tias tej me plab hlaub, tej me caj npab me me aiv qhuav qhuav xwb. Ho nyob li ntawm kuv, kuv yog ib tug me tub uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tes taw loj, los yog hais tias muaj cag zoo nraug dawb paug. Es kuv tus poj niam es ua ntej es zoo nkaus li kuv twb muab ntim tag zoo li kuv tus ntxhais xwb. Kuv lawv qab ces kuv ntsia nws los zoo li nws me me aiv xwb, nws yeej tsis phim kuv li. Ces txawm kuv yuav tau nws los ua kuv tus poj niam los kuv yeej tsis muaj ib lub siab hais tias kuv yuav hlub kuv tus poj niam, los yog hais tias kuv yuav ua ntej es kuv yuav xav lawv nws qab, nws lawv kuv qab los kuv yuav xav tos. Ces kuv yeej tsis xav yuav tsis xav tos li, tab sis vim yog cov laus pom zoo thiab cov laus yuam lawm, ces kuv cia li lam nyob lam sib yeb nrog kuv tus poj niam los tau li ntawm 3 lub xyoos. Es tau 3 lub xyoos no kuv tus poj niam twb muaj ib tug me nyuam rau kuv. Ces thaum no ces kuv txiv ho hais rau kuv hais tias kuv yuav tau nyab los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb lawm. Es thiab tsis tag li no los kuv txiv kuj yog ib tug me tub pej xeem uas yav tag los ntawd lawm thiab. Ces lawv yuav rov qab txais neeg mus ua tub pej xeem los yog hais tias mus zov khaib ntawd, es kom kuv ho mus nrog lawv zov khaib thiab kuv ho mus ua tub pej xeem los yog hais tias thab ham ntawd. Ces thaum no kuv txiv hais li no rau kuv ces kuv zoo siab hlo, kuv zoo siab hlo kuv xav hais tias, ab, kuv tus poj niam no kuv niam thiab kuv txiv lawv yuam kuv yuav xwb, es kuv twb tsis nyiam thiab kuv twb tsis hlub li es kuv tsuas yog lam nrog nws pw ua txij ua nkawm. Tab sis tawm rooj plaws qhov twg kuv twb tsis xav tos twb tsis xav coj. Es yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv mus ua tub pej xeem los kuv haj yam zoo siab, es kuv haj yam zoo siab xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais li no rau kuv ces ua rau kuv muaj txoj kev zoo siab hais tias kuv mus ua tub pej xeem los yog hais tias kuv mus ua thab ham es mus nyob zov khaib, ces kuv yuav tau txoj kev dav es kuv yuav pom hluas nkauj thiab tsis tag li no los kuv yuav tau txoj kev ywj pheej los ntawm kuv tus poj niam lawm. Ces kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias yog niam thiab txiv neb ho pom zoo li ntawd los kuv yeej txaus siab mus ua txhua tsav txhua yam rau kuv niam neb kom neb muaj txoj kev kaj siab xwb, kuv hais no rau kuv txiv. Ces kuv txiv thiaj li txiav txim siab mus rau npe rau kuv mus ua thab ham. Ces thaum no kuv mus ua thab ham ces kuv mus zov khaib mus ntawm peb zos rau tom khaib ces yog nws mus li ntawm 2 xuab moos kev ntawd xwb, tab sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas peb yeej muaj tsheb cav caij lawm thiab. Ces kuv txiv thiaj li mus rau npe rau tim khaib ces kuv thiaj li tau mus ua thab ham los yog tias tau mus ua tub pej xeem zov khaib. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nws tsis muaj tsov rog los yog hais tias nws kuj yog lub teb chaws kuj zoo lawm, nyuam qhuav yog nyob rau xyoo 2005 los yog xyoo 2006 ntawd xwb. Ces kuv thiaj li tau mus ua tub pej xeem nyob rau tim khaib, mus zov khaib nyob hauv zos xwb. Ces thaum no kuv mus tau peb lub hlis txwm nkaus, ces ua cas peb txawm mus ncig ncig zej ncig zos los yog hais tias peb mus ncig ncig qab khaib qaum khaib qhov txhia qhov chaw. Ces cuag li kuv kuj muaj hmoo thiab kuv txawm cia li mus pom tau ib tug hluas nkauj, nws kuj twb mus ua ib zaug neej los lawm. Tus me hluas nkauj no mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, tib tug me plaub hau ntev ntev ntxhee yees tes taw dawb dawb los yog tias ib tug me poj niam los yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj. Nws lub me cev lub me yeeb yam los zoo nkauj kawg nkaus li. Ces thaum kuv pom dheev tus hluas nkauj no ces ua rau kuv lub siab poob nthav thiab ua rau kuv xav zoj hais tias ua ib txwm kuv txoj kev npau suav es kuv xav tau tus poj niam los yog tias xav tau ib tug niam tsev zoo li no, es ua cas hnub no kuv twb muaj cuab muaj yig tag es kuv mam li tuaj pom. Tau luag tej laus niam piv txoj lus hais tias thaum yus ua tsev ces yeej tsis pom ib tug ntoo yiag, es yus ua tsev tag yus mam li pom ntoo yiag. Es cas thaum kuv ua hluas nkauj ua hluas nraug nyob es kuv tsis pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj li. Es tam sim no kuv twb muaj cuab muaj yig tag es twb muaj me tub me nyuam tag es kuv mam li pom tus hluas nkauj no. Es kuv nyiam nws tag npaum no, kuv nyiam nws tag npaum li no es kuv yuav mus hais li cas, kuv yuav mus noog li cas kuv thiaj yuav tau tham tus hluas nkauj no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd peb cov mus zov khaib yeej muaj ob peb leeg los yog tias 10 tawm leej ntawd. Ces kuv thiaj li hais rau kuv ib tug phooj ywg hais tias, phooj ywg, kuv nyiam tus hluas nkauj no kawg kiag li, yuav ua li cas wb thiaj tau mus tham? Ces kuv tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias, hais txog txoj kev nyiam xwb kuv yeej nyiam kawg nkaus li tus ntxhais no. Tab sis raws li kuv hnov luag teb luag chaw tham los yog raws li qhov kuv paub zoo tus ntxhais no dog dig hais tias, nws twb mus yuav ib zaug txiv los lawm tab sis nws tsis tau muaj ib tug me nyuam li, es nws tseem zoo li tus me hluas nkauj xwb. Es kuv yeej hnov lawv tham li ntawd tab sis cia koj thiab kuv wb mam li ho mus tham thiab seb puas tau. Ces kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais li ntawd rau kuv. Ces kuv lub me siab yeej ua loj ua lug kom tau tham tus hluas nkauj no los yog tias tau ntsib tus hluas nkauj no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces muaj tej hmo kuv thiab kuv tus phooj ywg wb kuj tau mus pw nyob rau tim khaib. Muaj tej hmo ces kuv ib leeg ho tau mus pw nyob rau tim khaib ces yeej ob leeg los yog peb leeg mus pw ib hmos, ob leeg peb leeg mus pw ib hmos zoo li ntawd. Ces thaum no kuv nyiam nyiam tus hluas nkauj no heev ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, wb mus tham kom tau rau kuv. Kuv hais rau koj hais tias koj tus poj niam ces nws twb zoo phim koj lawm. Ho hais txog nyob li ntawm kuv tus poj niam ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yuam kuv yuav xwb. Es ua ntej los kuv yeej tsis xav lawv nws qab, nws lawv qab los kuv yeej tsis xav tos li. Es ua rau hnub no kuv pom tus hluas nkauj no ces kuv nyiam nyiam kawg li, wb ob leeg los yeej muaj poj niam ib yam nkaus lawm. Tab sis koj txhob qhia koj poj niam es, thiab koj txhob qhia kuv tus poj niam es cia wb mus tham seb nws puas nyiam kuv. Kuv thiaj li hais li no rau kuv tus phooj ywg. Ces kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau mus tham tus hluas nkauj no. Wb mus txog kuv thiaj li mus noog nws hais tias, ab hluas nkauj, cas kuv yuav nyiam koj tag npaum no li? Es koj puas yuav kam tham cov neeg muaj poj niam zoo yam li kuv no? Ces tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv hais tias, tau kawg, txawm muaj poj niam los yeej tsis ua li cas, tso dab tso luag xwb ces kuv yeej tso tau, tab sis yuav kom mus yuav koj ces kuv ntshai ntshai mus ua niam yau li. Nws hais li no rau kuv ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, kuv yeej ntshaw ib tug poj niam zoo nkauj li koj. Thiab tsis tag li no, koj yeej paub zoo hais tias cov neeg ua no kam zoo ib yam li kuv los yog hais tias ua tub rog los yog ua thab ham ib yam li kuv no yeej tsis muaj txoj cai yuav tau niam yau. Es cia koj thiab kuv wb tham ua nkauj ua nraug es kom kuv lub siab nqig. Ib txwm nyob rau hauv kuv txoj kev npau suav thiab nyob rau kuv txoj kev xav, kuv ntshaw ib tug poj niam zoo zoo nkauj luag ntxhi ib yam li koj. Tab sis mas vim yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuam kuv mus yuav poj niam lawm, es kuv mus yuav tau niam dab laug thiab dab laug nkawd tus ntxhais xwb es kuv tsis nyiam. Es kuv yeej xav xav tham ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj li koj es kuv niam ua hnub ua hmo xav rawv nyob rau kuv lub siab. Es hnub no kuv thiaj li ho pom koj es kuv nyiam nyiam koj ces cia wb sib tham ua nkauj ua nraug. Es yog hais tias muaj txoj hmoo kuv tau yuav koj los yog ib qho kev zoo rau kuv. Ho yog hais tias ho tsis muaj txoj hmoo los kuv zoo siab hais tias tiam no kuv yug los kuv tau tham koj. Kuv thiaj li mus hais li no rau tus hluas nkauj no ces tus hluas nkauj kuj hais rau kuv hais tias, koj yog ib tug neeg muaj poj niam thiab tsis tag li no, peb yog pej xeem xwb, nej yog ib tug tub, nim no tub rog los yog hais tias nej kuj yog ib tug neeg ua hauj lwm. Es zoo li kuv no ces kuv twb mus yuav ib zaug txiv los thiab mus dua ib zaug neej los lawm, es kuv tsuas yog tham koj tsho dab tsho luag xwb, ho yuav kom kuv muab koj tus niam yau ces kuv ntshai ntshai tsam mus tau lub neej tsaus ntuj. Nws kuj hais li no rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias txawm hais tias koj ntshai ntshai tsam mus tau lub neej tsaus ntuj los kuv yeej tsis pub kom koj mus tau txoj kev txom nyem thiab tsis pub kom koj mus tau lub neej tsaus ntuj. Es txawm li cas los kuv nyiam koj dhau lawm ces cia wb sib tham los mas yom, kuv hais no rau nws. Ces nws thiab kuv thiaj li tau sib tham los tau li ntawm ob lub hlis ntawd. Ces thaum no los muaj txoj kev hlub los yog hais tias muaj txoj kev nco tus hluas nkauj no lawm. Tus hluas nkauj no mas hluas nraug coob coob kawg tab sis kuv nyiam nyiam nws heev ces kuv kuj khoob nws kawg kiag li. Kuv kuj khoob nws kawg nkaus, kuv tsis pub nws tham ib tug me hluas nraug los yog tsis pub nws tham lwm tus li. Ces thaum no kuv kuj khoob nws ces nws cov hluas nraug los tuaj tsis tau nrog nws tham thiab kuv los yeej nyiam nws heev thiab. Kuv los yeej xav hais tias kuv yuav tsum txwv yuav tsum tsis pub nws tham ib tug me hluas nraug li, es saib puas yuav muaj hnub es kuv yuam kev yuav tau nws, kuv yeej xav li no. Ces thaum no tsis pub nws tham ib tug hluas nraug los mus tau li ntawm ob lub hlis. Ces ua ces kuv tus poj niam paub los, kuv tus poj niam nws paub ces kuv tus poj niam txawm cia li taug kev tawv tuaj hais rau kuv tus hluas nkauj. Hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias koj tsis txhob yuav kuv tus txiv na, yog koj tseem yuav kuv tus txiv thiab ces yeej tsis tag li. Es kom tsis txhob yuav no kuv li ntag, kuv tus poj niam taug kev tawv tuaj hais li no rau kuv tus hluas nkauj. Ces thaum no ces kuv rov qab tuaj mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob ces kuv tus hluas nkauj coj txawv txawv rau kuv lawm. Tsis zoo li txhia zaus es kuv mus txog ntua es yuav hu kuv luag ntxhi thiab yuav hais lus zoo zoo rau kuv. Kuv mus txog ntua ces nws txawm hais lus phem rau kuv thiab nws txawm hais lus txiav muag nti rau kuv, fiav muag nti rau kuv lawm ces kuv txawm hais rau nws tias, ua cas tsis yog es koj muaj hluas nraug tshiab lawm los cas koj yuav mus hais lus txawv tag npaum koj rau kuv? Ces kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias hluas nraug tshiab kuv tsis muaj tab sis kuv txaj muag thiab kuv poob ntsej muag dhau lawm. Koj tus poj niam nws xab maj taug kev tawv tuaj hais kuv ntawm no kom kuv tsis txhob tham koj tsis txhob yuav koj. Peb yog poj niam ib yam xwb yeej paub txoj kev mob siab ib yam. Yog kuv tseem yuav koj thiab kuv tseem tham koj thiab ces nws yuav tsim txom kuv kom mob tshaj li qhov mob tau, es ua rau kuv poob ntsej muag dhau lawm ces kuv tsis kam tham koj lawm. Nws hais li no rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, ab, txhob hais li koj mas, txawm tias kuv tus poj niam nws tuaj hais li ntawd rau koj los kuv yeej yuav tsum mus hais kuv tus poj niam kom nws kaj siab txog ntawm kuv thiab. Ces kuv tus hluas nkauj hais lus phem phem rau kuv, kuv tus hluas nkauj tsis kam nrog kuv nyob hmo ntawd. Ces ua rau kuv chim chim siab kawg nkaus li. Kuv chim chim siab kawg nkaus ces kuv thiaj li rov qab los rau tim tsev, los rau tim khaib. Los txog tim khaib pw tsis tsaug zog li, pom kev dawb vog xwb ces kuv twb mus tsev. Kuv mus txog rau tom tsev kuv thiaj mus hais rau kuv tus poj niam hais tias, cas koj yuav tuaj mus hais kuv tus hluas nkauj es koj tsis muab iav coj los tsom koj seb koj zoo li cas koj tuaj mus hais ntawd rau kuv tus hluas nkauj. Koj puas paub hais tias kuv twb tsis nyiam koj ib qho luaj ntiv los luaj rau los yog luaj txoj li plaub hau li. Es tsuas yog hais tias niam thiab txiv lawv nyiam nyiam koj es lawv yuam kuv tuaj yuav koj xwb. Kuv yuav tau koj los lawm kuv tsis hlub koj los kuv ntshai ntshai tsam niam thiab txiv thiab cov laus lawv muaj kev sib tu siab es kuv lam hlub koj kom cov laus tsis txhob muaj kev tu siab xwb, tab sis nyob hauv kuv lub neej thiab hauv kuv lub siab los yog kuv txoj kev xav, kuv ntshaw ib tug poj niam zoo zoo nkauj xwb, kuv tsis ntshaw ib tug poj niam zoo li koj. Kuv hais no rau kuv tus poj niam. Ces kuv tus poj niam wb txawm cia li sib ceg, wb sib ceg heev tag kev. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias yog ua li cas. Ces kuv tus poj niam hais rau niam thiab txiv nkawd hais tias kuv tuaj mus tham hluas nkauj. Kuv tuaj mus zov khaib, kuv twb tsis yog mus zov khaib, kuv niaj hmo mus tham hluas nkauj xwb. Es ua kuv tus poj niam paub es kuv tus poj niam taug kev tuaj mus hais rau nws, rau kuv tus hluas nkauj. Es kuv tsis txaus siab es kuv cem kuv tus poj niam xwb wb thiaj li muaj teeb meem. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv heev lauj, nkawd cem kuv heev ces nkawd hais rau kuv hais tias nkawd tsuas muaj nta kuv ib zaug xwb, nkawd tsis muaj kuv nta yuav nta dua zaum ob. Nkawd tsuas yog nta kuv dua ib zaug xwb es nkawd tsis nta dua zaum ob lawm es kom kuv nco ntsoov hais tias tus ntawd yog tus kuv niam thiab kuv txiv nkawd xaiv tau, thiab los nrog kuv nyob los tau ob peb lub xyoo no los hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es nws nquag nquag es nws hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd es kom koj tsij yuav qhov no xwb. es kuv tsis txhob dwb dwb es kom kuv cia li tseg kiag kuv tus me hluas nkauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv thiab lauj, ces ua rau kuv muaj txoj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam. Ib qho yog qhov nyuaj siab rau tom yus lub khaub khuam, ib qho yog qhov mob siab thiab qhov dais siab rau ntawm kuv tus me hluas nkauj. Ces thaum no ces sib sib ceg lawm lauj, wb khub me niam txiv os, sib sib ceg ces kuv tus hluas nkauj los nws cia li tsis kam tham kuv zuj zus lawm. Ces kuv thiaj li xav hais tias, ab, kuv los kuj yog ib tug tub rog thiab, yog kuv cia li ua rog ua dig li no es yuav yog kuv lub neej zoo, yog kuv lub neej puas ces ntshe yuav ua rau niam thiab txiv thiab cov laus lawv muaj txoj kev sib tu siab los yog lawv muaj txoj kev sib ntxub. Es kav liam cia kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj tham ib zaug puas zaum kawg seb nws yuav hais li cas rau kuv. Ces kuv thiaj li rov loo tuaj ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, zaum no kuv thiab kuv poj niam wb muaj teeb meem heev li lawm, es koj yuav hais li cas rau kuv? Koj yuav hais tias txawm ciaj thiab tuag los cia wb tuag ua ke, ciaj los cia ciaj ua ke, ces kuv yuav kiag koj hmo no es mus txog txawm yuav zoo li cas los kav liam. Txawm kuv yuav poob kuv txoj laj kam los kuv yeej tsis quav ntsej, tsuas kuv tau koj xwb. Ho yog koj hais tias koj yuav tsis kam yuav kuv ces koj txawm hais kiag ib los rau kuv kom kuv tu siab nrho, kuv hais no rau kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus me hluas nkauj thiaj hais rau kuv hais tias, kuv hais rau koj, thaum koj nyuam qhuav tuaj tham kuv los kuv yeej hais rau koj hais tias kuv tsis kam mus ua luag tej niam yau, es cia koj thiab kuv wb sib tham ua phooj ua ywg xwb, es kuv tham koj tau npaum li no lub hli los kuv tsuas xav hais tias koj thiab kuv wb yog phooj ywg xwb, es kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav koj. Thiab tsis tag li no los koj tus poj niam nws tseem taug kev tawm tuaj hais rau kuv thiab yog ib qho kuv txaj muag kawg nkaus. Es kuv yuav tsis xav hais tias kuv yuav tham koj mus ntxiv lawm es kom koj tus poj niam tuaj hais dua rau kuv zaum ob los yog mus rau zaum peb. Es koj thiab kuv wb ces cia ua phooj ywg es cia ua nus muag sib zeem los yog cia ua nus muag sib paub xwb. Es koj cia li rov qab mus hlub koj tus poj niam, es yog hais tias lwm tiam muaj tiag koj thiab kuv wb mam li thov ntawv los ua niam txiv los yog hais tias mam li thov ntawv los sib hlub dua. Nws hais no rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yog li no koj yeej tsis hlub kuv tiag tiag li los? Ces kuv tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv hais tias koj yog ib tug neeg muaj cuab muaj yig muaj poj niam me tub lawm, poj niam tub se lawm es kuv yuav hlub tsis tau koj. Nws hais no rau kuv thiab. Ces ua rau chim chim kuv lub me siab es kuv niam qaug lub me zog lub luas tsis xav mus ua hauj lwm. Ces hmo no kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj tham ib pliag li no kuv dhau los lawm. Ces kuv yeej xav hais tias txawm zoo li cas los kuv yeej yuav rov qab mus tham kom tau nws. Tab sis ua li cas kuv nyuam qhuav los mus tsev kiag tau li ntawm ob hmo ntawd xwb, es kuv ho pom ib lub nyuag tsheb tuaj mus rau tom lub zos tod. Es kuv xav hais tias ntshe lawv tuaj mus dab tsi, lawv yog tuaj mus ua lag ua luam xwb. Kuv xav li ntawd lauj, ces ua cas lawv tuaj mus dhau lawm ces twb yog tag kis kaj ntug ntawd. Ces kuv mam li hnov xov xwm los txog rau ntawm kuv tus hluas nkauj. Lawv mam hais rau kuv hais tias muaj ib tug tub hluas, nws yog tub ntsuag xwb ces lawv kuj pom zoo kom nws tuaj yuav kuv tus hluas nkauj no. Nws yog tub ntsuag xwb, nws tsis muaj niam muaj txiv nta nws thiab tsis tag li no tus hluas nkauj no los kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus. Vim yog nws lub neej tsis zoo los yog hais tias nws tus txiv tsis muaj tau me nyuam rau nws, es nws thiaj li nrauj nws tus txiv xwb. Yog hais tias nws tus txiv muaj tau me nyuam muab rau nws ces nws twb tsis nrauj. Ces yog li no lawv kuj nyiam thiab lawv kuj pom zoo kom tus tub ntsuag no tuaj yuav tus hluas nkauj no ces lawv tuaj yuav mus lawm. Es kom kuv tsis txhob tu siab. Thaum no lawv hais li no rau kuv ces mob mob kuv lub siab tsis pom qab yuav ua li cas. Ces kuv thiaj li lam ua ib siab rov qab los mus ntsaub kuv tus poj niam los yog hais tias lam rov qab los mus zov kuv tus poj niam. Es wb thiaj li lam ua lub me neej ua cas lwj sib ib khuam rau tej me tub me nyuam los txog rau niaj hnub niam no. Es chim chim kuv lub me siab thiab mob mob kuv lub siab heev li, kuv thiaj li xav hais tias muab coj los tham tso rau saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Es txawm hais tias kuv tus me qub hluas nkauj los yog kuv tus me niam tsev, neb kuj ob leeg kuj tau hnov kuv zaj me neej neeg ntawm no lawm los neb kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim yog ib tug yog tus uas kuv nyiam, yog tus kuv xaiv tau, yog kuv txoj kev mob siab. Ib tug kuj yog tus uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd xaiv, es yog nkawd txoj kev uas nkawd ntshaw thiab yog nkawd txoj kev uas nkawd muaj txoj kev cia siab lawm. Es kuv tsis pom qab yuav ua li cas es kuv yuav yuav ib tug los tshuav ib tug, yuav hlub ib tug los tshuav ib tug lawm thiab. Es kuv thiaj tsis pom qab ua li cas es chim chim kuv lub siab thiab mob mob kuv lub siab kawg nkaus li. Kuv thiaj li muab coj los tham tso rau saum huab cua no xwb, es yog neb ho tau hnov lawm no los kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es ua tsaug rau tus me nus los yog tus me txiv tsev koj zaj me neej neeg koj muab tuaj rau kuv tham. Kuv txawm muab tham tsis txhij tsis txhua, tsis txhij tsis ntxaws li qhov koj tham rau kuv no los koj kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Es txawm hais tias muaj ib txoj kev hlub dhau li ib vuag dhau mus lawm los kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum yuav tsis yog koj tus tav li tej laus hais thiab es koj thiaj li tsis tau. Tus yus tau ces yog koj tus tav koj thiaj li tau xwb. Es txawm hais tias muaj li ntawd los ua lub siab loj thiab ua lub me siab ntuj ntev, es rov qab mus hlub hlub koj tus me niam tsev xwb ces yog qhov zoo lawm. Es ua tsaug rau kuv tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Txawm hais tias kuv ho muab tham tsis txhij tsis txhua, tsis txhij tsis ntxaws qhov twg nws ho tau tham dhau thiab yuam kev mus lawm no los nej sawv daws kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Nyob rau peb sab ntuj tim no ces lub caij no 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 kawg nkaus lawm, ces kuv los mob mob caj pas thiab es kuv ho muab tham tsis txhij tsis txhua los nej cov niam cov txiv los yog tsoom saib cov mloog sawv daws, nej kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab es ua tsaug ntau.